At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata rikiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay dinggen, da ito'y pakasaritaan, kibita tayo ani. Pepita. At dito tangaro di jay korte entun matamtama. Anya ti kasumitayan. Pasensyakan. Taga po iti kaado ti igamak akaso kat mapagsisinukat kon daduma. Uwen, sigurado aga mapangabak ko ti kaso. Awan tanag. Anya, namidwan anak kapatay ka. Rosalia ikanak man iti danom. Wanang kan, mabit lang. At dalaga ro dun danom iti sangom. Saan ababaunan ni Rosalia kaanakak? At iti danom ang kalportunatong. Agya manaklaunay Rosalia. Hello. Wen. Kita tanton iti korte intun madamdama. Anya akorte ti ibagbagam portunato. Adda ka di bista itangal daw. Saan ka man amakibiyang Leonardo? Makasinga ka. Rosalia, si kaman ti mangibaga iti daytoy attorney no case nga asawak no adda bista itangal daw. Mabit lang agpaiso. Korte kung kunak matan. Bupete kunak kumaytay. Hello. Ijay law office ti pagkitaan ta. Saan nga iti korte? Inedap na matan gayam ti cellphone na. Kat no namin duan anak kapatay ti kliyente. Ang mga no kamkamatan na nagiti pulis. Ay, nay, nabsugak matlaw na yan. Lumukluk maglata na tao. Uray tabagay mo, Rosalia. Napintas ka lata. Ne, anya ti kayat mo asawan. Kurso na dam ti kaanakat. Di ka lang arudon makaputot loko. Nairanapay a Lopez na apelyido. Ngala, ituloy yung lata ti mga nang kalantay. Mapanak agdigosan. Agin nawak tulata na pama na makadigosa. Salbag ni Ayat. Dadaal samot ang dagiti matak. Napagbiddo takit din ani Madam Leonarda ti sumungat. Imot gayam Rosalia. Nagluk magmat ngamin. Ang bagay na. Naimbaga bigat ya, manong araw. Ay, naimbaga bigat mo mat, Rosalia. Ay, uray akla na bang ara na nakakita. Itinasam-8 nga isum mo. Nagpintas ka lakit din. Nagbanglo ka pa Naggasat ti makaasawakin ka. Nangaw kayo talaga. Man, masirip ka pa Bagay mo ti agabogado. Ibagbaga nga rod ni Antay nga agabogado ak kanaw. Aking gaklat ta nga certified public accountant. Ay, mapan ka din iti opisina, Rosalia. Ay, itulnog ka langan. Uray ta madamdama pa lang arumar ni Atty. Lopez. Kunakban no ni Rosalia ti agindaw, Leonardo. Sikabat ti mga aramid iti trabaho na. Di kakit di babaine namang tagabo iti certified public accountant. Katsa kasigod a professor iti nalatak a kolehyo a negosyante itan. Sakit din dagin now. Ay, awan mat lang aminan ti maala katulong. Narigat ti agtalak itan. Ay talaga narigat. Makatumpong kanto pa iti kriminal. Di pa ikat maibabain ng ti kinaabogado. Awan pa'y nga rin nangabak akaso. Kunaklagid din no danayaw awan na pintas dito yung rin. Si kamot gayam pipita. Ang awan naksamot, kamuto. Ang may sa ka man nanditigang din. Inyawag itay Nicolas. Ako yung na kano ni Andres nga abirat na. Adda kano pangibaonan ni bakit na. Ay, kasta ka de? Ay, sakpay lang aro dati ka na magtrabaho dito. Uray saanin, kabalak na ito Bareng umay ni Ampyong, wino ni Angkwan. Nagpasin? Adak lang aro dito yan. Awan mo't lang naramido kanya balay kao. Amang ano kayot mo pa itang merienda? Ay, idasar mo nga rin na. Kapag iso, mabisina ko ka. Nay, isumot gam, day tasumugan ng Ampyong. Tinaguro-uray nakit din itinabayag si Kaaro. No sa di naman nga tan tinakadandanunam. Ay, ti amok no, mabayag kayo pa lang amin, Atty.
Iso nga intulnog ko pa ilang ni Rosalia di opisina na. Tinulungak pa yan nagurnos ka dagiti papeles. Talagang sa kursunadam ni Rosalia. Dayta kinalaad mo, loko. Ni Attorney Mat. Kat, api akas tati pa nagkitam kanyak. Ay, kwa, uncle. Ay, napadasan nyo ka din tinagyan ije Davao, idi? Anya Davao ngay bagbagam. Nalawa nga min ti plantasyon ti rambutan ijay. Amangan ko nakno naira na at timangad kayo, idi addanat nag-abo nga ti rambutan. Loko! Ah, Kunam nga taadyak maawatan ti kayat masawen. Sakpay nga abogado ti paglukwa-lukwam. Talaga binalas nak, babaan ti panang dilaw mo, ti kinamuro arupat. Nalpas kong ti problema yung financial account ti kumpanyanti. Saan yun na problema dayta? Nakita ko ang Rosalia, katagyaman ak. Talaga mapang namnamaan ka. Naimbaglaangan, takinay kayat mo tinagtrabaho iti kumpanyak ngam iti panagtrabahong kuma ijay Dubai. Kung nga ron ti kasinsin ko agbak nangak ko man, no? Kinayat ko tinagtrabaho iti Dubai. Aywan kayat, talaga kadi asaan mo akayat ti agadal iti kinaabogado. Panagkunak, nalalaing kantong ni Uncle mo Fortunato. Nalalaing maalang ni Uncle. Nakasirsirip. Tanya analaing kan masirip. Nabayagan nga abogado. Nga maawan pa'y pinangabak na akaso. Ang no si kanto ti abogado. Adulaki di ti mapangabak mo akaso. Narigat mo't idilig ko ti bagay kiti sa bali, antay. Adun sama ti gamakaso ni Uncle. No daman napangabak na. Dagiti riri ti daga. Kas ko iti kaso ti panakayakar ti mohon, iti nagbedengan dagiti lote ti kliyentena. Dakkel at talaga ti rire, ti panagiinnagaw iti dagante. Umanay a paggiginuran no daduma. Awan dakas na ti agpaalad. Ngem ti dakas na, no agtungpal iti panagpipinatay. Ay, maitungtunga matan. Nalipatak nga dagayin papanak. Ay, sikapay lang ti makaamo dito yung opisina, Rosalia. Sige, ante. Nadamang sapul kada kayaw, ibagaklangan na rin more kayaw. Anya ka di nga oras nagsubli kayaw? Dahil tati saan ko amay baga, Rosalia. Ibagam tulatan nga agsublida. Sakpayan ti mangawag. Dinakit din kaya tasumbatan. Wano adakit din ni Jack Corte. Ang nag-text sakitay kan kwa na adito'y law office ti umayan na. Pasado alas 10 matlangan. Numuna tawan kliyente kiti kastoy nga oras. Mabisinak pa kiti. Awagak man ni Rosalie. Amok nga awan ijenil Leonarda. Tanangag ko nga adda kasinarak na iti kastoy nga oras. Adday ta, agriringen ti cellphone na. Hello, Uncle! Rosalia! Kasla emergency hotline ti numero ti cellphone mo. Simong bat ka adagos. Kababain mo't saan kayo italtalag? Yan di ka diti masapod liyaw? Awan, Uncle, rimon! Si kalangan ti kasarita, Rosalia. Awan matlangan tay kliyente ngay mawag itay. Kumusta dita? Sayat mo't, Uncle. Awan ti problema iti kumpanya. Nalaingat ang mga imaton. Kan masirib ka mat. Naibag ta kinayat na tinagikata profesor iti kolehyo. Ay, bagay kami nga gasawa ta, agpada kami ang masirip. Sayang lang, taawan anak yun, Uncle. No saan kumaano tayo dahil di nagkanseran obyak. Amangan no, adda kuman putot ko. Ang sa anak ngay pulpulong kiniante mo, At subli at kuman iti opisina. At apay papan. Sana may panggapit negosyo. Kababain no saan ko apagustuhan ti amiga. Kakaysuna nagbakasyon. Uray, tatamit lang ni Rosalia. Amuna ter aramidin na day jay. Sayang laan. Tasaan na akayat ti agabugado. Da kayo magkaya manang araw. Ay, sobra kayo. Magmemesa kayo, Mike. Naglamis lakit din dito yung opisina, Rosalia. Nagbanglupay. Uno. Sikati masayop ko anabanglaw. Manong araw, kahit mo ka diti kape? Ay, saktong ti makamong agtimpla.
Agmay sa kamat. Awan sa ti sekretaryam. Siya ti sekretarya ni Ante, Manong Arong. Kunak man accountant ka. Wan, siya pa yan ti accountant na. Ay, wan gayam nakapasyar kayo, Mat. Ay ko mailiwak namin kin ka. Naangaw kayo at talaga. Naitailangan nagkita tayo. Ay, ti kinapudno na. Kadwak ni attorney. Agur uray iti kotse. Ha? Umayda ka din tap no mangal daw tayo no iti restaurant. Ay, kasta? Ala, apay nga itala ibagam. Lala, mapanta nga roda. Dito'y mat-restaurant din mayan tayo, Angkal. Nanginati kada po tayo dito, eh. Awan problema iti dayta. Kwarta la dayta. At tumanan masapulan. Kakaiswa na nagdakil ti ganansya ni Leonardo iti negosyo na. Iso ka diti agbayad? Umay ka ti dito, Angkal? Saan? Siya ti agbayad. Aywan kaya, Angkal. Ni Arong? Nay, awan mat lang agpaisun ti loko. Amangan no na pan nagkape. Malagip ko gayam. Awan mat na ti katulong tayon. Aywan, awagak tuman gayam ti gayam ko. Awagak itan, Angkal. Ay, ni, adamat gayam man ni Ante. Ay, talpas. Kaslaan mo kung noan niya ti sumaruno ang mapasama. Kapag yan gayam ti amiga ti aking ko kay ti daytoy a restaurant Fortunato. Natumpungan na ti naganar a negosyo. Adulat ti magmangan. Naimas na giti putahin na ang nanghina mattibayad na. Kagangay daytay ti negosyante. Adayan negosyante at di na kaya ti agganan siya ti dakkel. Abogado ken Dr. Topay ket nangina ti panagsigirda kadagiti kliyente ken pasyente da. Nairamraman pa'y ni Angkal. Kagangay dayta. Alangan mat asaan ka abumawi iti ginastos mo anagadal. Ken numano atawan na nagsakripiso ka nagpuyat. Yak ninamnama nagdadanon tayo dito yung restaurant. Kuha, Ante. May dakdinaw as damanong Arong kan Angkal Fortunato. Nagnududuha kayo ba't? Yak nga amo iti dayjay nga arong. Managkapilaunay. Ken makasigsigarilyo pa'y nga ta. Dahil tangarad matinadlaw ko kini Manong Arong. Namuna tayo balang nalatan ti pagrungrungan na. Leonardo, adda gayam na pintas nga ipadamag ko ken ka. Adda kanu gayam ni Rosalia apagdamagan na no adda ambo na akatulong. Ay, lama patalyaw dagiti empleyado ita dimdeng kami kini Auntie Leonardo. Basta makita na, mabutang ta. Danggam daytoy ibagakken ka, Rosalia. Yakon kayat maulit ti panagpuyog yo kini Fortunato. Jak namnaman nga wison na kante. Gapo nga tawan katulong nga para luto. Diba't adagay mo nga damam mo na pangalaan iti katulong. Inawaga kita nagdadanon tayo di restaurant, Ante. Ang di kam nakapagsarita. Ay awagak man kindi. Awagam nga rudan. Ngumulitek manan. Yakon kayat maulit ti panagpuyog yo. Awan, Ante. Ala, pagsilusan nagsamot tan ni Ante. Ay, Ante, mabit lang ha. Sa pulak ti papila ng isurata kiti numero itay. Amangan no na iwagat mon. Inpunbok mo kumaadagos ulitek manan. Agabugado ka, tapno kabuteng da ka nga arman. Amuklat pa na marapait agency ti mau awak. Awan sa balik. Hello, naimbaga malamiw, ma'am. Ay, nukastay nawagan na kadagaw sa pamana nakapagsalita kayo iti kasapulan iti katulong. Kasta ka di, ma'am? Ay, nasurugan na talo alawas, manipod nakasangpitag dito lugar may abugyasan. Ay, ang yaman na ka, ma'am, noon naman ang pagsirkak. Ay, sige, ma'am. Sige, ma'am, bye-bye. Ay, saan man na matuloy ditulag ni kada Marina kan Martina. At damanan pagsirkak at trabaho. Ay, kat kablawang ka, tadaman pagkatulungan, bebita. Maragsakan ka tayo, kamutaw. Apay, naumakani ti panagrupropak ta kaya't mo pumanawak manan iti bugyasan. Ha? Nagasot na kinablawan ng pay. Amangan na ibagam,
pumanaw ako nito rabi eh. Saan mo takas ta? Maragsa ka naklaan nga damanan pagtrabaham. Day tamot isap-sapulim ako nam. May sama ta klase ti pa nagsirbe, ti pa nagbalbalin ko katulong kamutaw. Nandun ma, saan na kwartamat ka tinapatag iti may sataw? Talagang dadagiti matultulungam, kadagiti agbalin nga amom. Kaano nga ro ti panagbulas mo? Yak pa yan mo. Abalin nga umawag tumanan di agency. Ibagadan doon no kaano, ti pa nag-report ka. Mangkurso na nakabitlaan porno nato. Ni Rosalia pa'y laaka-nakak. Anyaya dahi itang ibagbagam, Leonarda. Inawis ko lang ang mga kami ti restaurant. Agselos ka ba't? Di ka lababait. Abogado ka. Sa bali ti kaduam amang nga ni ti restaurant. Ano? Kat angkel mo ti awag na kanyak. Amangan no saan pa nga mo dagiti pada may a customer nga abogado ak. Saan kamat nga nga aglanglang nga abogado? Ay, sumublat kamat nga agluto. Tadi mo tagabuan ti kanaka. Abogado? Paglutuam? Mabitlaan tayo bak ni Arong nga agluto. Nalaing kanugat nga agluto na ijay ang di na matramramanan ti luto na. Madula amin. Naglaing lakit din no di naramanan ti luto na. Matantya na kumano na apgad when no natamnay. Saan mo ang mapanagnakan no di mo padasel, Leonarda? Ay, paspasarak sa amat da ita. Awisot sa langan ni Rosalia amangan iti restaurant ngam ti agsakit ti tiyan ko. Arong! Asit gam ngamin kasla kala taga-bambantay. Oh, Nakababain ti abogado ang makipinpinok ka. Amangan no saan nakamanggag. Talagasan ang mga ni Manong Arong ti panagpukaw ni Angkal. Aday tiruwarti na lada ni Arong. Itay pailangan da kasarsarita na lalaki. nay, apay alalaki ti kasarsarita na. Oh, baklan sa amat ti loko. Yang kulmot. Di dya kinadakkel ti bagay ni Manong Arong. Adakadimat kas dya bakla. Amom? Kadag ito'y apanawan kat awanan ti sana nakapapati. Mabit man lang tawagak ti cellphone na. Ay, masadot ka man lang na mapanmangayat. Ay, Rosalia, inkagsukat. Intalangan mga ni ti restaurant. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik tayo man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Uncle, uncle kun kunakmatan atornay. Agpaiso asaan ko aramraman ng tilutwal. Ang alkitran. Anya, salbag ka. Ay, lujak lang at pampanunutan nga abogado ak pataltalan kan Arong. Ibidbida ka lakit din kan Leonarda, nalaing ka ngagluto. Nalaingag mo't ngagluto. Ang alkitran nga raw. Lumuuna ta ulit ang palaing. Kapilitan, mapantay yung mga ni fast food. Tit ni Rosalia, nalaing mo't ngagluto. Bang lupay. Lawag ang matikunam. Ni Rosalia tinabanglo. Wano tilutlutwan na. Ay agkadwa tayo gaya matornay. Agpada tayo alalaking agpaisaw. Tagtagari. Mga lumangag na kan ni Leonarda. Mangan tayo lang iti fast food no restaurant. Saan na kaya ti asawa ka matagabo unay ti kaanakan na. Itay pay lang aglut-luto ka. Mabisi na kon, Pipita. Nagimasan? Oh, temas ko lang kamutaw, minununam mo tinagkape. Ay, kwa. Mga anak man lang agpaison. Kapag ison to inton makapanganak, napudot pay lang dahi takapay. Iti sabaw ay sabaw ka. No, manadaras ka mabsaw. No mabsugak iti digaw, ay sana kon ang makakapay. Nalulukmag na tadagiti amom tan nalaing kang aglutuan niya. At dahi di kasawa ngagpada na kutong amaw. Kat pinabason tadagiti karuba, tanalulukmag da, limukmag da. Dito ta saan ka naman anaimas ti sisidada. Ha? Limok magdadala kang angot dalaan. Nalabos mo ti kinaoyaw dagiti among matabubrida pay. Ay, nimbag ta jak pay nakaisubo. Naltutanak naman. Ito'y matla restaurant tinagtumpalan tayo. Ay, bugkado nga ulaw.
Alkitran matgayam tilutlutwan ni Arong adi naramraman. Inulaw naktiloko. Namaysaan na. Ibagami ti dayjay nga Arong. Agi katlaangan na driver mo, taag subli a para luto ti alkitran, namramanan ng taon. Makaisa makman di pagsarsaritaan nyo, Uncle, kiniante. Talaga kasta ni Antim, nauyong. Tasigod nga na profesor. At ni Manong Arong nga rod? Nagsapol iti pagkapyan na mabalin na pagsigarilyoan. Talaga abiyag na ti kape ken sigarilyo. Makamo. Agbusog latan iti sigarilyo. Rosalia, nagapa kayon sa iti tinubyom. Apagbiit pa ti panagsarita yo. Ay, no kanayon matlang nga agapa ka nagsina kayo. Ipaypaysuyo lang ang dagsina. Wala ni Auntie. Ni Miss Palma jay kinasarita. Sekretarya ti Marapait Agency dayjay. Aglos ka nun inton rabi iti katulong tayo. Katagdadanon tayo jay opisina ti Marapait Agency inton bigat. Ne, atay, siyak ti kadwa mamang sukot. Nagadwa trabaho iti opisina. Nalahanos niya amasango. Agpakuyog ak tulangan kini Uncle. Ay, saan? Agpamaneho kalatan kini Arong. Sigurado ak, asaan mo atutupan dayjay. Sige, Manong Arong latang arodan. Ang nawan ti may sakada kayo kini Uncle ako muyog kanya. Kasla, siyak ton dagbali nga amo ni Manang Pipita, kan siyak ti mainaganan ti kontrata. Baan ano ko ba? Kaanakan ka man? Asino day ta Pipita? Pipita ka no tinagan dagbali na katulong tayo. Awagam to nga rod ni Arong, taibagam akuyugan na ka, kan makapagpakada kini Fortunato. Uray sakto langan ti mga awag tapno, mabalaaga ka na imbag. Ala ni Auntie, tila mo pang panunod na. Inan sakit nga dagaram kanya. Awan mat nga tapanggat ni Manong Arong nga agaram kanya. Papay ang nagbayag ka sumungbat si Kaarong. Kagurat ti agururay tapnam mo. Ay adang amin nang ibawnan kanyak ni Atorne, madam. Agman-maneho kitay. At ang mga numadisgrasya. Narigaton Imbis nga imasik ti agkape, kabayatan ti panagsigarilyo. Tsak tukit din tilamlamayan da, pambaranda makikape. Nagadulang ay bagbaga. Gamta saya at tamom tar aramidan. Narigatan no may dungpar mo ti kotse. Siya tinanggatang iti dayta ide. Anya ka diti maipay ko, madam? Dumngag ka, anaimbak. Ngam kasarita kan tumatla ang inton rabi. Kadwaam ni Rosalia inton bigat. Ay papanan mi ka di, madam? Dumngag ka, anaimbak, kunak. Saan ka ngagsasao, aging ga iti jak malpas. Kadwaam ni Rosalia amang sukon iti katulong inton bigat. Ay, kamahudyanan na. At danto matla katulong tayon, madam. Nalaing matlang agluto. Anya kaya? Di ka makaawat. Saan ka ngagsasao no jak painalpas kunak? Agawid kaya dagaw, Swan? Wan, madam. Matungpal. Ken saan ka ngagbarbartek inton rabi tapno awan ti hangover mo ngagmaneho. Saan kayo ang madanagan, madam? Kapikon sigarilyo dati bisyo. Ngam na masobra nakarkaro pa yung nabartat ti panagmatmatak no kwa. Ay na talaga di ka makauawat. Makaakasarsalita. Ay kan may sapay. Di mo gundawayan ni Rosalia iti dalan. Di kayat ko asawan. Saan mo nga arman ti kaanaga? Unay matan ni Madam Leonarda. Saan laan na unget? Nainget pa'y. Iti kaado nga imbagaken inbilin na. May sala tinabati iti utak ko. Saan ko kano agun-gundawayan ni Rosalia iti dalan? At anya ti serbina nga abogado ti amok. Inat-atiw ko ni Uncle Attorney no case. Agasam, dua kami lang kin ni Rosalia iti unag ti kotse. Agumaak amang say-op iti banglo na. Nakasaga nagayam ti malitam. Ngam awan mat lang at tinalipatam. Awan mati ko ng kamutaw. Nandaman malipata. Kumatangak tulatan di pagkatulunga. Ket no ti silpon mo ti mabatay, dapay pagawagam. Di kumatangak
Nga mabitlaan. Amangan na malipatak ang peso tayo kwarta. Kay Ay. sigurado tayo walit ka. Nakasarita mo ka din balinan nga mo. San pay? Dila ang sekretarya ti agency ti nakasarsarita kiti ko. Ay, nasaysayat mo lang no makasarita mi danya. Tapno, makita mo tawin no madlaw mo no nauyong da. No nauyong da, di ibabaw, hindi pa nagkatulong mo kadakwada. Uri ka niya ti ugali na tagbaling nga amok kamong tao. Maanusak. Sakpang iti ko nam. Nusala ko ma. Nalaingat amang kumpas. Amok na ilaban ti kalintigak kamo tao. Sansangkot yung kiniarong asang kamulunglung mo ti cellphone mo, Fortunato. Di ka pa'y ayan na uma. Abogado ak sa nagita ti ibagbagam kanyak, Leonardo. Damdamag dagiti basbasaek. Apay nga asaan matla maibusan ti droga. Maibos ayan no adalata agar aramid. Kan dahiti pwede may sa adamag. Adda ka no, dagiti nagdrog-droga, kan naglakla ko iti droga, idi saan asin mo ko amin. Awan bibiyang kuditan. Basta saan nagnagigamit ka so maipapan iti droga. Talaga ajak gayat. Malaming kan sakit de, Rosalia. Nagsapa nga min arimwarta. Nasalumsumpay lang ti agsapa, nalamis pa'y ti aircon. Gapo nga tata nakadali kapak kat panunutin yung mata na malaminak manong araw. Ay, amang ano kaya tiyo dumagas tayo pa yung agkape? Ay na, talaga abiyag yung ti kape Wano, makasigsigarilyo kayo pa Eh, kastang rod. Jakmat mabalin ti agsigarilyo agmanmaneho. Makaawat akmat kat, manong arong. San abale? Alas 8 pa'y lang aglo ka ti opisina ti agency. Apag isunto. Oray nga rod alas 9, makadanon tayo jay. Mabayag matuna panagurang himanang pipita Amangan matagtakan katagbabaw Madanagan kayong sakit di Ay, sabagay. Narigat nga min ti awan katulong na. Ay, talaga. Trabaho nga min amin. Sige nga rod mo na. Awan matyayaman tayo kotse dito'y garahe. Napananangatan ni Arong. Pinarbangon na nga tati nagbalog. Asino ti sapsapulang, Fortunato? Ti amok, no adda nakastra ka man nanakaw. Tane, nakalukat mata ti garahe. Ang nadlaw ko asaan mata na pwersa analuktan. Ay, manulat tawan mo nga magkabaw kansan. Ijay bupetem pa'y nagpakada ni Arong. Inulit naman ng idirabi asapaan dakin ni Rosalia at Romarta sukunan dati katulong. Kasta ka di. Amangan no pampanunutak dagiti igam ko akaso. Iso anjak na awatan unay dagiti imbagbaga ni Arong. Anya nga igigawam akaso ti kungkulam. No daduma, jak maawatan ti panagsaon ni Arong. Saan asyak kan balinga mo, manang pipita? Siyak lang ti binaundang kal Fortunato kan Auntie Leonarda. Tagpada da nga mi na makumikom. So, bali amo ka matin arosan niya. Nakapalay da ka dangkal kan antim. Ni Auntie ti kabagyak, manang pipita. Ay, nalpas kayo ka din, Rosalia. Ay, saan pa'y manong arong? Agsarsarita kami pa'y lang ni manang pipita. Manang pipita ni manong arong. Manong arong ni manang pipita. Isa ti driver ni Angkan. Naimbag tayo imbaga ma-driber nak ni Atty. Rosalia. Ang mga panunutan ni Pipitang agasawa ta. Anya? Sika talaga manong arong. Rumarak pa nga rod. Urahin kayo di tarwar. Nagsigarilyo at pay. Hello, Atty. Ay, adak dito yung nagtilugan. Saan pa yung agtartaray? Arong, saan nak ang angawin? Ayan ni Rosalia. Ay, adapay la iti unag. Saan da pa'y analpas ang nagsarita kin ni Pipita? Nagbayag kayon. Nakasubli kayo kumanditoy. Ay, tsak amuman, Atty. Ang amangan no, malpas to pangaldawan no makasubli kami dita. May kain tulangan sukunan ni J-Lo office inton malam. Partakan nyo. Angam, saan mo una ang partakan ti agmanay ho?
Apay! Na. Apay nga ta pagdardarasan nak ni attorney. Nagkantol takit si arong-rong. Ni arong lakit ti takin arawan iti tayo. Dapal ni attorney ti law office na. Saan ka nung agsigsigarilyo? Yan tayo malang abo ko. Ako rin na. Saan mo't nga agat sigarilyo? Ay, kunak no bigatan. Malumpay lagayam. Ay, naimasak tinaturog. Agungot lakit din ni attorney no malipatak timang sukon kun kwa na. Ay, Pipita, itimplaan nakman iti kape. Mabit lang nga raw. At tugaw ka pa eh. Sika ka di tinaangot ko itay? Ha? Ay, anya tinaangot mo kanyak? Madalas ka lakit din nakatulong. Na, Ang sangpad mo kailaan. Ay, di akong magustuhan. Sadot kan sabay. sus. Anya dagito'y arong-rong. Sika ka di tinagsigarilyo, kat inwarab latan. Ning, Na, makakaangot na unay tawag. Ay, Lucas to'y matlatik kinasadot mo akatulong. Agbalkot kan. Oray, kasangsangpat mo kailaan. Madam, saan na isak tinagiwara ka dagitarong rong? Kakit-kitak lang dagita, nagadadumot tan, naiwara dagita. Sika ka di ti akin aramit iti daytoy araw. ha? Sika lang ti agsigsigarilyo dito'y. Ay, saan asyak ti akin wara kadagita, madam? Ang mga no nadalapos ni Pipita ti Astre, iti lamisita kat naiwara dagiti rongrong. Uno, ang mga no da nakastra ka pusa kat inwarada dagiti rongrong. Eh, jakla na sigo da dinalusan, madam. Siya akong di makamuhi ti daytoy. Talaga si kati makamu Pipita. Kaputa trabaho makatulong. Mangiramraman ka. Agtala ka ba na ro? Ha? Siyak lang dadakarbangan na nga gungat. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Sangat kong nagitinag kay wararong-rong ti sigarilyaw. Namuray ka sa notipanan, pulagat ko. Awan nakita. Ang astre dito, napatog ko ba? Ay, amangan na inranta ni Arong tinagiwara ka dati tinagirungrungan na. Tapno maong tanak lang na dagos. Iwan niya ko ba't pasol ko ngayon? Ano pasol ko kina Arong? Naramidan natin kas dyan. Ay, mati na ito yan. Kasangsangpot pa lang ni Manang Pipita. Pinagungtan yan. Kasano jak makaungat? Kasangsangput na pailaan. Jak magustuhan. Nadaldalos pa'y tibala ide. Tapay nga min. No nagado awaraan nagirungrungan ti sigarilyo. Inatap ko pa'y kidiitayan ani Pipita ti manigarilyo kat inwara na latan. Abangan doon ni Manong Arong tekin aramid ante. Saan mat nga giwarwaray tinagrungrungan na. Pinabasol na ni Pipita ang nadalapos na ti Astre. Sa inayayam ka no nagiti pusa. Uncle tumaw-awag. Hapay nga ta. Hello? Sang pagday ta nga arong, awan matlangan. Talipatan na nasamat tan di mga sukon kanyak dito law office ko. Saan pa nakasangpat di tangkal? Itay pa ilang nga pimanaw. Inyunay-unay ko itay. Oh, kumusta gayam di katulong? Dayjay, naungtan adago, sangkal. Tapay. Nakita ni ante dagiti nagkaraiwar arongrong. Pinabasol ni Arong ni Manang Pipita dinalapos na ti Astre. Mabit man laeng. Kaslawan pa'y nakita nga astray. Ipuruwag lang tanong ka ni Arong, ti pagirungrungan na. Huwag ngagpaiso niya. Sagsagadag no dagduma dagiti rongrong. Saan magkaarong? Ururayan kalakit din na ayaban nakiti unag ti law office. Imasam gayam ti agsig sigarilyo. Ay, uncle. Ay, stay attorney. Ay, nabayag kayo ka din? Well, itay pa'y lagaboy-boyaan ka agsig sigarilyo. Mabit man laeng. Masansan sa amay ilawan mo ti mga wag kanyak iti angkal. Ay, may kaglis mo ngagpaisun ti dilak. Loko! Ay, ti kahit ko asawan, attorney, may sursuro takin ni Rosalia. Anya ti kayat mo asawan? Ay, attorney, mapantay ka din? Uwan, ang amadda pa'y bagagkan ka. Apay pinabasol mo ni Pipita ang mangiwara kadagiti nangirongrongam. Kat saan ka mat nga agos o sarita astray? Ha? Ay, nakasarita yung ka din ni Pipita, attorney? Saan?
Ngam ni Rosalia tinangawag kanyak. Tagur uray aklakit din kan ka. Nabayag ka mat gaya man dito ay. Ti amok ano adaper aramidin nyo. Naibus kon ti may sa akaha, iti panaguray ko kada kayo. Naituwin ti pinatim kayo ang kapiyo, sir. Ay, say, attorney. Agyaman nagpipita. Oh, agtugaw ka pala ang taada ibagakkel ka. Kasangsangpat mo pala ang binunyagan na kamatan ni Leonardo. Anya, binunyagan, attorney? Inungtan ti kayat ko asawan. Impulong ni Rosalia kanyak tinapasamak. Inungtak ni Arong. Sigakat din tinapabasol. Ugali na ngamin ti mangiwaralatan iti pagirungrungan na. Ay, may anyulat ako man, attorney? Kasi mat nunungtan? Naasan ka pala ang kat napabasol ka lang arudan iti di mo inaramid. Saan ko mata pinagsasawan? Saan ang kakaskin ni Leonardo nga agbugkaw nung makaungat launa yan? Attorney. Kasi ti ko na attorney. Diyak kaya ti agungat iti uray lang ta abogado ak nga rod. Sige. Saan to na maulit na dyan na pasamakin ka? Okay, day talang ti ibagakan ka, Pipita. Sige, mapalin mo ti agit. Kas-kastrik ko lang iti kwarto. At taumay, sino nga talit ang tuk-tuk-tuk kaya? Manang Pipita! Ay, nimad kaya Marsalia. Makasi nga ka, di pa naginanam, manang. Saan man? Kalkalpas nila nagsasalita kami ni attorney itay. Nasapa pa'y mahal, tapan naturog. Amang ano nabannog ka, tanagado tinaramid mo itay manam. Nakaturog at kit di tayo aldaw Sikat, isang saan na ginanata, simbrak ka pa iti opisina yun. Ado nga min tinaskan nga si Kasuk, manang. Ay, anya timbaga ni Uncle Ken ka? Kinasalita na kanon ni Arong, iti napasama kitay malang. Madam, Rosalia? Ala, manang Pipita, saan nakngaw-awagan iti madam? Rosalia ko namlatan kanya. Magipagnanaadak lang kada Uncle Ken ante. Nanggam ko, dagiti impagpagam kini Pipita Fortunato. Kan nakitak ni Rosalia, asimbrak iti kwarto ni Pipita. Pagkadkaduan dak sakit Saan mo kumanga inungtan ni Pipita? Kasangsang papela ang tao. Uray managbal ko tadagos. Narigat lang arudin ti mangala iti katulong ong tampaylaeng. Magkuma no saan at ika anakam tinakakaasi. Kan saan mata ni Pipita ti aking basol? Kat, apaan na? Saan ay akinasarita mo ni Arong? Saan ka nga apapaan, Leonardo? Anya nga roday ta ibagbagam. Sikatin ang irugi. Diyak kayat nga agapata. Diyak tupay makiapay di husgado. Bibiyang ko pa'y. Hindi tamat ngamin nga Arong. Naimbatasan anauran ti barana. Bayamon, tasaan tabat akwarta ti igat-gatang na iti sigarilyo na. Bibiyang tapay kumano awan maurnong na. Sigarilyo lati bisyok. Uray man kiti ibusak ti talo akahati sigarilyo iti may sangal daw. Sa balin tumanan ti ibusak iti agpatnag. Ngam, uminumak ita iti nasangar. Tamasurunak. Kasano adyak masuro? Kat nabainanak. Inungtan nakit din ni Madam Leonardo. Sa sinalagan nakpailag ni attorney. Pulong nakat ngaminan ni Rosalia. Nuad adola ti kwartak. Uray man kit ti gaburak ida ti kwarta. Agalwad ni Pipita kanyak. Ang kasanon ni Rosalia. Ni akong gayan. At kalalaki ang kasarsarita na itimwar. Ganda siguro dahil nakaparada. Ada kagayam dito beranda, manang Pipita. Ay, Juan! Ay, ada ka di pang ibaon ng kanya? Lansahan ko matadjabado ka mga opisina.
Naklagdigos. Ay, ako yung tangaro din ako pa na ti kwartom. Ah, sumra ka ni Manong Arong. Timangad mo't nagiti lalaki. Kasan sa na makitkitak ni Manong Arong nga da kasarsaritan nga lalaki. Laditek panyero sa anak nga gigigam iti kaso ti droga. Droga ti mang dadael iti biag dagiti ang totobo. At dapat dagiti nataagan ana igumon iti droga anang rakrak iti pamilyada. Saan na bali ti pamapatay? Tamabali na di na inggagara. Uray pa'y kasaot kadakkel ti pagbayad ta panyero. Saan ko napidwaan pa'y tagpanunot? Sige, bye. Naimbag man, mapanunot mo day ta, Fortunato. Ay, katwen Uray awan anak ta, Leonarda. Kasla anak ko ta dagiti agtotobo, ana igomon iti droga. Sa paalin tuman lang atan ti pagturungan na kita nga ibagpagam. Oh, Uray awan anak mo, no an anak kamet dagiti kriminal. Naimbag ta saan kami pa'y anakapanaw kin ni Atorne, Pipita. At daman ibagak ken ka. Amangan mabalin mo adalos antikwartok. Tita lang? Awan problema? Ang saan na ngay pulpulong kin ni madama, tapno saan na kamaungtan. Saan mo nga mino na trabaho day ta? Ay, uwan, di ka madanagan. Kunwan gayang Pipita. Pasensya ka ni tinapasama ki di kalman ha. Naungtan ka adagos kin ni Madam Leonarda gapo kanyak. Bisyok ngamin ti agsigarilyaw. Saan mo nga na basta iwara na gitarungrong mo Noon astray, at damot pagbasuraan? Bueno, pinggan ko kunam Pipita. Hala, isardeng mo daytan. Nadudugla una yung triknak. Nadudog ka no tirik nana. Kanya di ko nana. Pinggan. Ay, tila manawalawat nan. Saan sabay kityan na yung puswan ti pa nagpakawan na kanya. Takas lang makasulong. Pagkasan din pagkana. Nga uri. Ay, mawata kang. Kaslati kayat na nga ibagakot. Di pinggan na kumati ibagak pagbalinan na nga astray. Anyamat ni araw. Ay, ganun kaya Pipita. Awan sa baling aramidam, no saan nga ti agdalos laang. Naglaingan na lang ibagay di kasyan. Mat ngamin ti agmaneho, Rosalia. Uray si kala ko man tinang sukon kin ni Pipita iti. Diyak namin kabailan tagmaneho iti long distance ante. Pag nervyosa. Aglalo na dadagiti na paspas sa makasama tuno mga overtake kanya. Sa bagay, narigat ti madisgrasya. Ay, malagip ko man kidi. Ano ti nagsaritaan nyo kin ni Pipita? May panggap iti trabaho nante. Intad ko matidikal man ti kontrata no mano ti sweldo kan dagiti mabayadan ang benepisyo na. Iso ka di dayjay. Ay, kunak noan niya. Yakon malagip tani makubi ko maglaunay. Makitan tumat lang ni Manang Pipita dayjay to nagdalos iti Senedyo. Naungtag nga rod gapukin ni Arong. Agam, nasaya at ada pagbutngan na. Nagatumanan din ang kayo ararong-rong. Kanya tiyagas asok iti reputi kama. Ay, naura man kita dumapas at dapat ti kama. Uri di nakawarama na. Ay, sustidang dakas na papasulan na tumanan. Ay, hindi maglakit kita nakita. Uri sang kapasitlasan katirurong ti sigarilyo. Mangparta iti urat na. Ti dakas na. Siyak manan di mapapasok iti daytoy. Sino nga ti pakipagaan? Agmerienda ta pa'y Manang Pipita. Nalagip ka man nga wagan. Kumusta kan? Ay, nasayat lang. Alkalpas ko nagdalos ka dagiti kwarta. Agraman ti kwarto ni Arong. Anya? Saan mo nagtrabaho day ta? Ay, nakisarita kaming kanyak ni Arong. Katay pagkiti Tayo pagana dalos ak ti kwarto na tanay. Dandanay ko man mauran di balayo. Tapay. Anda kaming nakasindi pa Arong rong. Tsaka mo naimburwak na lang iti kama na. Nalipadan na nga tanga imbisaw. Ala, dandan ito yung gayam na uramanan. Ay, naurang kayo katitang dumapas sa tiyak ti kama na.
Manang Pipita. Adan yan ti Leonarda. Sigurado laki ti pagdamagan nak no sino ti kasarsarita. Tanda ni kami makadanong dita. Wen, kaya't ko ang makita mismo, tilaklakom adaga ako na mga da problema na. Kita pengaw muna, sa tanto pagsaritaan, numanot ibayad mo. Wen, saan ka matanagan? Malabsam tiyag kape, tag-nervyos ka. Agtalag ka kanyak. Okay. Sige, bye. Angkal, ay attorney. Naparpartak sa makadanon tayo no magnatayo dita bypass road. Apay, nalpas na ka din. Rugrug yan na pala ang tagkali. Saan tayo matadumala ni Jay? Sige, sikat imakam mo. Numuna tayo bagak kini Mr. Claro at andanitan makadanon. Ang mabitlain. Uncle ko nang manitayan. Ha? Apay, kursunadam ni Rosalia kat panggap mo nga arman. Nagpintas ngamin angkal sa nagpudaw. Makagawaran ni Leonardo numamon na dayta. Saan na amamon dayta? Ano saan kayong agipulong attorney? Uri, da kayon samat kit. Kursunada yon samat. Ay, tilay bagpagam. Angkal. Adda pulis. Agsinsinyas. Pagsar-sar dengan da tayo. Anya nga to ti mapaspasamak ka dagita pulis. Sige. Sardengam ida arong. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ngay, nakarupanglit ka ng dayday mo daw ni atur na si mga pata. Sigot mo ta naragsak, nga pa nga ta. Saan ka pa yan nakatimple ti kapek Pipita? Uray na lamiis at anong natan. Ay, Bueno nakalam lamiis ang Diyos. Nakatimpla akong sir, sa atur na eh. Mga alak na nga rodo ni tinalamay sa danaw mo no, itimplaan kayo pa yung Diyos. Ay, apaw, matartaranta aksa pa yan. Ay, itaman pa yan napasamak da ito'y kanyak. Ha? Siya nga abogado, napagrirwan, dagiti pan nakabagitilintag alugan, dagiti drug pusher tinugan ko. Ay, kasta? Sir, dito hindi kapiyaw. Sige, agyaman naglaunay kan ka, Pipita. Ay, uminumak pa ilain. Tanay, maditi pa nagkang-angas ko. Marigatan kayo ka din umangas sa turnay. Aslawan mo sakit yun ni pusan. Ay, napankila ko man iti ospital. Agyaman na kiti pa nang isakit mo kanyak, Pipita. Relax ka lang. Da kayo, tirong ba mag-relax, sir? At talaga min kapungtot ko. Kasta ka day? Anya nga minayat na pasamak, sir. Sinahid na kami nga ro, dagiti polis, ta na pagbiddutan da, at ilugan ko katlugan ti drug pusher. Anya? Naimbaglangan, taam mo ni Arong tinararamid na. Amo kaya na mapasamak kanyag dagiti madamda maga-planted evidence. Ket kargaan dati kwarta ken droga, tilugan ko. Di pa ikat din siyak, tinakababain. Nireview so gayam ni attorney. Kasano nga talangan no ada mga wagkin kwa na. Ket but ngenda. No apay mo't ngamin akas jay tinapasamak. Uray mo't kit di siya. Nagnervyo sak. Agasum ayat yung matiliw kan mabalod. Daman kit di awagan. Ay, hawan matlangan yan, te. Napanan nga ta talaga. Sakit tsak maawagan. Awagak man kit ni Manang Pipita. Amangan kit din nagawit iji balay ni Auntie. Tayo ti numero ti cellphone na. Sana naka-online ka? Sana naklakit ti masungbatan no ti messenger na ti pangawagak kan kwa na. Aday ta. Agriringan ti cellphone na. Hello, madam. Siyak ni Rosalia, Manang Pipita. Saan ani ante? Kanain ko nga ibagasan nak nga awagan ni ti madam. Nakaawag ka man, Rosalia. Awan matlangan ni ante. Tsak mat nga rod maawagan. Ada ka diti tabalay? Awan, niyator na kiti ati si Mang Putitay. Kunak
Mano da na panandakin ni Manong Arong? Wan, ang nangarap! Apay, anya tinapasamag kadakwata. Aglalokin ni Uncle. Ay na, agnerbiyosak pa yan. Naimbagtada kayo nanti. Saan kayo amauray? Iso nga inawagak ni Manang Pipita. Saan kayo kanumata na panitjay? Hangam, ada impadamag na maipanggap kini Uncle. Anya ti impadamag na may panggap kini Fortunato. Sinublianda ka no ti kliyente na nga ada parikot iti laklako na adaga. Saan da ngamin anatuloy? Anya kano ti saan na anak katuluyan. Yak magustuhan da ito. Nakakita laki di iti napintas a babae. Ket no sa dinula di tan tinapnaparanda. Anti, saan a babae ti gapona? Tinggandak ngamin Sinaed ka no dagiti polis na napagbiddutan da tilugan ni attorney alugan dagiti drug pusher. Ay, kat sa dino nga ruden dayan ni Fortunato. Relax kayo lang, anti. Nagrirula ka no dagiti pulis. Agkalang nga dalaang. Ngamawan ka no plate number day di sapsapulan da alugan. Ay, uray akla nagnervyos. Mabitlangan ti ha, itimplaan kayo iti kape. Apay akape, ti ad-ada nga agnerbyosa. Ay iwan kaya man niya. Mga laklatan iti nalamiis adanom. Awagak man day di alakay. Amangan kidinod da igam na akaso may panggap iti drugs. Kitamangan no na iramraman. Nagdakkel gayam ti problema da di adaga. Kasano nga rod amay lakon na. Hanggang kabalak na ito masapol asingirak iti dakkel agatan. Bayag nga wanan ti igam ko akaso. Kat bumawi ak iti da ito Yakmad karon kayat ti agigam iti kaso iti droga. Uray dakkel agatan ti itad da kanyap. Ay, naimpagtadakan, Fortunato. Kunam no makatawan na dinak nakita iti pan nakailibo kanyak, Leonardo. Anya nga ili ti bagbagap. Tanda ni kagayam na isarsarak. Nanunuan niya ladita ti pakiramramanam. Taapay, anya da ita. Agpunno ka man kanyak. Adda ka di klientem a drug pusher. Kat napagbindutan matandag iti pulis alugan dati lugan mo. Anya ti bagbagam. Jak kaya ti agigam iti kaso ti droga. Uray dakkel agatat itang tanda kanyak. Mabit man lang, nakamuam iti dayta. Ni Rosalia, inawagan na kano ni Pipita kat na istorya na tinapasabag ka. Kastagayam. Di mo ibaga sa langadem ni Pipita. Saan ka matanagan, abogado ket jak ammo ti agpungtot. At adapay kadya sikat ti kagurak, tanagdakas ti pampanunutom kanyak. Agan-anad ka. No awan pa'y tinapasamak, ang mga no addanton mabalod nga abogado ket si kadayta. Ni Rosalia ti agturong dito'y ayan ko. Ay, isardang kontak si Carillo. Kababayin kin ko na. Kakaisunang asit ganak akasarita. Ano nga rong? Labo kini Manang Pipita tinapasamak kada kayo kini ang kalibigan. Ay, agnervyos kan samat, Rosalia. Relax ka lang. Nagpudaw ka lang arudan. Anya ko mati pa kainaigan ti kinapudaw ko. Ad-adda po mo daw ka, itinervyos mo. Awan day jay. Napagbiddutan dalang ni Uncle. Ay, attorney kunak kuma. Nakababain nga rod apakasarsaritaan ta abogado ni Uncle. Nagmaditikas ta pakairamramanan. Nagmayatan ti panang dalos mo iti kwartok Pipita. Nagbanglo pa uray dagiti linabam abadok. Nagbanglaw. Kasla kinabanglo ni Rosalia. No. Uray la na pamulagat ka iti pan nakakigtot mo Pipita. Saan nak nga ipulong. Tamang ano iaramidan na kiti kaso ni Uncle. Ay attorney kunak kuma. Di naman nga karamidon ti kasta? Kat, apay nga roda kasta ti panangkitam kanyak. Nadlaw mo nga ta, aman manulangan tinabati ang ipon ko, ay ti akin nga to ang ipon ko. Ay, lakla kaya anak lang nga rodan. Agribribak pa ilang mat. Saan mo't ari-brave sa deta? Natupulan ka na sa? Naglain ka ba kami nagsigarilyaw? Iso
Madadaal nagitang ipon mo. Taimbag, tanangag ko titimog mo ang makisarsarita kinipipita araw. Saan ka pa yan nasa langit ka? Nay, anya ti basol ko kada kayo, madam. Ni attorney ko maati mang salangad kanyak ta mabalinak akaswan. Sa anak ka makiang-angaw. Gapo iti kinalaing mo ngag sigarilyo. Nandani ikan nakaurap. Ha? Naimbag, tanapanunot mo ang pinadalusan kinipipita ti kwarto. Kat nalapdan na ti pan nakauram ti kwarto. Ay, pasensya kay lakuman. Nandani lang arudon marunot amin ang ngipon mo. Na, Manag sigarilyo ka pa'y laag. ay ikarik madam. Agan an nada kaon. Di yung mata iparit ngag sigarilyo ak. Ag sigarilyo ka, ngam itilwar laag. Sige madam. Wen, nalawag. Nagipulong manan ni Pipita. Talag ka kanya. Wen, kabailag arisota ti problema ti papeles ti dagam. Talaga sayang no saan mo amalako na dyan. Agasam ta 50 milyon a pisos ti bayad na. Agpaiso na riko, tangam siyak ti makamo. Agyaman naglaunay. Uwe na doon ti asikas wagin doon bigat. Ibagag tulat ta, no kaano ba nang nagsalita ta, okay? Bye. Takil agatad ti 50 milyon na pisos. So anak laki ti abayadan da dyan iti gasot-gasot aribo lang. Atan sa tindi na saya pampanunud ang Fortunato. Sikapan man nga tanda jay kliyente. Anya sikapan mo't niya bagbagam Leonardo? Saan ka makapagulbud kanyak? Nangag ko tinagsaritaan nyo iti dayjay a kliyente. Sirib-tirib-rib yan mo. Sirib-tirib-rib? Kaslakin ni Arong. Dandanin na uram ti balay iti kinalaing nangag sigarilyo. Ay, saan ka amang gundaway no di mo kayat ti makarma. Kastala ti biyag, Leonardo. Pagsisinublatan ti kwarta. Nasingpet ka matitikunak. Angam sa bali ti lokom no may panggapi ti kwarta. Anya kamutan Pipita. Para dayjay lang. Impulong nakpailang matkin ni madam. Saan naman ko napulong na yay? Nasigurado amamon tumot lang ni madam. Siyak manan, ti mapapasok, ti bagbaga man nagpulong Gat, asino ko mamat ti pakamuan na. Ay, mabalinta mo ta pagtulagan ti amin. Mano ka di ti masapol mo, Pipita? Nay, jak kayat na ita kay bagbagam. Kayat naksakot na pasuksukan. Ha, apay? Dakal ti sweldo mo, driver, neto na? Nay, is-ismulan naksamat. Basta, saan munton nga ulitan tagipulong? Masapol nga agkadwata, Pipita. Ay, agad na nagkakidi Na, putbut nga naksamat. Sa balin sa man tinagawa tami timbaga kon. No mauram ti balay dagiti amo tati kayat ko asawan. Apay, kayat mo ti may kat. Ay, nalpasan na nagsarita kami kin ni madam. Isuasan ka man nga ginlalaing Pipita. Ita ka man langan. Pulong kala, pulong mat. Makagura ni Arong. Pinanawan nakmatlata. Uray awan tibilin ni Arong adalusan ti kwartuna. Inkalatan, tapno masigurado asaan tayo ang mauraman. Nakagura nga ron. Hindi pa nang ibagak ka ba kayo? Bayan, takasaritak. Ay, saanan, madam? Nakamilatan ti makamuag sarita? Kabutang mo ka din ni Arong. Ay, driver na dayjay. Nagkutong. Takasano, kat makiinagaw tinikuti na ti sigarilyo, iti sustansya ti taraon ngay papaunog na. Ay, kasla saan amang kapigsa. Agan anak kayo kanayon ng kal. Amangan na maulit duman na tinapasamak kada kayo di kalman. Sigurado ka saan, Rosalia. Nagpadispensar ni Sargento kanyak ket kasta unay ababay na. Narigat mo't ngagpaiso ti ada kapadpada tilugan man niyang kal. Sa bali man ket di ti malagip ko. Ada ka din nobyom. Kaslawan makitkitak nga agar-arem ken ka. Bayan nyo pa'y laday tangkal. Saan na mapupuhutan ti panaglabas ti Aldaw. Kas iti dayjay amamok,
Kolehiyo pa ilaang idi agdobyo da. Kahit saan daan na puutan, na ilabas gaya man ti kalendaryo ti nobya na. Isa may salaang ti anak da. Talaga ada kayo, Uncle. Tsak amo no, doktor ko, matipakaibagayan niyo. Sige, panawan kayo man lang. Mabit lang. Saan nang ipulpulong kan antim ha? Dayta kahit. Ag-nervyos kayo samot ta ng Kyle. Sige, panawan kayo. Ag-nervyosak ka no. Hindi talakit din. Talaga na pintas ni Rosalia. Talaga ka nawara. Nakakulot yung kwarto ni Arong. Awan samot nagyan nagitit kahati sigarilyo dito yan. At dapat pagbasuran. Apaya din ay basura na kita. Saan ka madanagan? Agkita ta inton bigat. Ibagamday ta kadagiti kakadwata. Anta ka sarsarita ni Arong. Kita ang matilaing ko Apay nga ta dita. Kasano na ilungkat na tiruangan. Anya ka magtanay. Wan, sana problema ti kwarta. Adda pa'y gayam. Ay, adda magam karga na kita. Pipita, Ay, anya ti kaddam ditoy? Ibatam da kita. Saan mapakibiyangan da kita ka hati sigarilyo? ibuling ko kumaan. Tanay ang kay wara. At daya yung bilin ko asumrek ka dito'y kwartok. Ni Madam Leonard dati nang ibilin kanya. Kailangan ko adalosan ti kwartaw. Di na kano kayatan na maulit tinapasama kini kalman. Basol mo Apay nga na nagipulong ka. Nyakit din. Nagaduman kami na nagitiag kay wara dito yo. Anya nagito'y afoy. At dapat maangot ko sa balay. Anya na yay. Uray, tanay isagad mo mutan dagiti nagyar sangak ti sigarilyo. Mabalin mo ti rumar. Kasanan nagiti nagado ka ti sigarilyo basura. Nagadot nagawangan na Kunak asan kan amakibiyang. Siya kung ti makamu amang ibulang. Ayan nga minon day bag ko. Anya pa lang ti urayin manang pipita. Rumor ka na? Oops, sakbay nga ituloy tayo, dete Westorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dete subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy-tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dete nga channel. Saman pa'y anakabag ni Araw. Kaya dyan nga ta, ti sinoblina. Hay, diyak nagsaludsod. Nang nakagura ka danos. Di na pa'y kaya na sumrir ka kati kwarto na. Ngam, at ni Madam Leonard at itong pala. Driver lang, Araw. No maliwayag na trabaho, at mauram ti balay, siyak lakit ti mapabasa. Itay pa'y ngawagan ka, Pipita. Apayasan na kasungsung-batan. Adda kami ni Tirwarita, Madam. Yak nang nagdi pa nag-ring ti cellphone ko. Ngamitay simril ka ti kwartaw. Yak mo, nakita may mawag kayo gayam. Taimbag, tapay nagandar mo ti utot mo kat si kanti mawag. Tinungpal mo kadimat lang, tibilin ko. Wen, Madam. Nasaya, laglagi pa. Sika ti kanayon amabat-bati di tabalay. Kat no andama di abapasabat. Sika ti akin basol. Wen, Madam. Sige garodan. Kat na, adda papanak. Dayjay matlang tinangag ko ngayon baga ni Auntie Leonard kini manang Pipita. Talaga anaungot ni Auntie. Adda papanak, Rosalia. Malum to siguro na makasubliak. Sige Auntie, nadanto mang sapul kada kayo. Ibagak tulatan nga agsublidan to. Uray umay tanto ni Jay Balayin ton rabi Kano ka ba alam laki di tirantada? Asikaswam. Isu ti serbim nga adda. Wan Auntie, ngam na da masapul a desisyonan nyo. Ipakamok tumatlaan kada kayo. Mapanak nga rudan. Wan Auntie. San unay agtartali na ad Auntie dito opisina. Tataak matatalkan na. Ituloy ko kit din der aramida kitay. Saan kayo kadi arumar aturnay? Agpakadak ko ma. Saan na karong marita arong? Adda oraya ka klientek. Adda ka di pa panam. Agaliwak sayak la kumaturnay. Pambarak ng agsigarilyaw. Talaga asika. Manigarilyo. Adda nakita ka nagawangan ti sigarilyo iti o nagtilugan ko. Ha? Ay, kaano aturnay? Kaya sa lang kalman.
Saan ka nga kalintigan? Pagbalinamat ka na pagbasuraan ti unang tinugan ko. Abusta nagadua wara. Padalusak man kat di kinipipita. Ay, ore siya akong timang dalos, Uncle. Sige, kamu ka dito. Kunak makaduhatan ni Uncle ang mga niti restaurant, manong arong. Agmay-may sa kayong maggaan di tilugan. Ay, di mo kadikayat nga dua talaang agkuyaw. Kabutang naksamat. Saan kayo kabutan? Saan kayo matngaglanglang agsitsiday ti tao, manong arong? Ay, iday taman ti ko nak Rosalia. Aywan gayam. Saan muntol ako man nga ibagbagaan agkuyog taan nga niti restaurant. Aglalo kini Madam Leonarda. Mabotang kay sa unay kini Auntie Leonarda. Naungat ngamin ang yamanong. Amangan ngamin no, panunutan na nga agar-aro makin ka. Adayomat nga ta panunutan na dayta. Kan saan to ang mapasamak dayta? Saan to ang mapasamak ka no? Para makita. Uray man kitiitan mo kayat ko. Adaya mabalin na. Ang mga no... Anya dagit aday ti masungad manong. Ha? Police? Ay manong ano? Apay kalata kinabig yung tilugan. O regla na kintok na imbagat na nakakapata kadagos. Awantik kas iti agsak bay Rosalia. Ang mga no makapanunod dagit de iti pang tiliwanda kadata. Salpag, pasado alas 12, gamawampay ni Arong. Well, gayam, iniyawag ko ken pipita itay nga agawid ka mangal daw. Kasano nga ron itan? Oh, awagak adya akong matulay. Anya nga ta tinasaya at ngay pambarko. Makasublila day jay nga Arong makita na. Ilusan, itay may nakalutuak. Akit na ba tiin na po itan? Ay, saan pa isan? Kan mabalin mo't nga papuda. Ay, puyutak tumat lang. Narigatan no masinit ti dilak. Angam sayang ta saan nakamatuloy ang mangal daw ni tabalay. Kasi nung araw tayo naturnay. Nakaanok din naglutaw. Amom sakit dia, nalainga ka mangad. Ni Arong, damo ka na lang nga mga naturnay. Ako nampay, manlaki punsyon nga ta ije lugar da. Isu nga awan pa ita kinamakam na tipas ka ni ije lugar da. Pipitan mo kabaalam nga ibusan ti amin na linoto, ibusamon. Saan mo ta, aturnay? Saan mo ta kadadaan? Ay talaang, no dita ang mangal daw ni Arong. Imbatinak ang mabisbisinan. Tanda ni sa anak ka nagtuloy dito'y bupete. Damo kang awan ka, tadyak mat nakita tilugan mo. Saan pa'y nga ron na nagsubli ni Arong manipo dito ay nagpakada. Kapilitan na dya ako nintuloy tinagawid. Nagpa-order ako nito sekretariyak. Apay nagpa-order ka pa lang kami. Di mo ibaga nga da planong kinipipita. Si kakit dimet. Kumpormit pagselselosam. Amo kaya, napintas ni Pipita. Kan saan pa yan napukaw tinamnamam ang maaddaan iti anak. Laglagi pa maasika ni Atty. Lopez. Katsak matatalaga ni Atty. Lopez. Sino kumapay? Ay, saan mo man nga tan-anaawatan ti kayat ko asawan. Aman. Ang saan mo nga buksilan. Dudugom launay turiknak. Nasingkwat launay nga abogado ni Fortunato Rosalia. Impalubos na kitin nga usaran ni Arong J. Kutsena. Noanya latitan ti papapalan na. Nasingpat ngamin ni Uncle, Auntie. Anya nasingpat. Ado ti kriminal nga igaman na akaso. Ang ti dakas na. Awan pa'y pulos na pangabak na. Agkabagyan dan sakit di kini Atty. Nicasio Nolasco. Kasano agkabagyan, Dante? Agpadada nga attorney no case. Ha? Niya? Sige. Agis-isi mak sa inton maamuan ni Auntie asimuro tak kinyaro. Umtan na. Makadlawak kin ni Manong Arong. Tsak
Lang namin kaya't mapabainan ka. Salbag nga arong. Nagmalmalam nga inusar na tilugan ko. Di namat dinalusan. Sikan tuman lang ang timang dalos, Pipita. Winsan, Mabit lang. Amumat lang ti agbasa. amok saan? Ay, kasta. Saan nakawagan iti sir no maminsan ni Leonardo ti bagay na ti maawagan iti Madam Tanaturay. Kita am doon ang bag nga ro, dagiti papeles, ha? Mausar ko pa dagiti jay. Sige, urnosak to dagiti papeles. Nanyaman ka dahil jay, sir. Ay, attorney. Nangalak to iti pagikargaak. Tada kayon tuntimang kita, no? Dapay kasapulan nyo kadagiti jay, wanawanan. Sige, agpatulong ka kan Rosalia. Naimbaglaangan tanalagip ko. Nagadudag ito'y anaiwar akahat ti sigarilyo itilugan ni Attorney. Sayang dagitoy. Naimbang tananggag ko ti panangbilin ni Attorney kin ni Pipita. Tulungan to kano ni Rosalia. Di pailadwa kami kin ni Rosalia amang pakni iti kutsi ko ma. Talagaan na pintas ni Rosalia. Awan matikas iskan na dagiti papeles manang Pipita. Nagwarakat nga minan tilugan ni Angkal. Di na pala ibelang dagitoy. Amangan ka no, jak amo tagbasa. Iso nga, imbaga na, tuluan na ka no. Uray, kabalakmat ko madagito. Nagwara ni Angkal. Agpadadalaki ni Manong Arong. Lalaki dala nga agpaiso. Kita man dagitoy. Ala, nagawangan nakahati sigarilyo. At dapay sumagmamano nga stick ti sigarilyo. Nakadupay ka ti sigarilyo tayo nagti kwarto ni Arong ha. Nadatnyak, edi nagdalo sa kiti kwarto. Tinungtan nakit din. Tinapay kaya't amapak niyan ti kwarto na. Ibalang ka lang aro din nagti awara ito nagtilugan niya tunay. Urek, subli ka na ito nagtibalay. Kabailak na ito yan. Nakarindrinat pa'y ti datar tilugan. Masapol ang mabakyum. Siya kundi makamaw. Pinadalusan matlangan ni Uncle ti Kotsena. Karwasyan talangan. Dinalagat ngamin mapakarwasyan aya. Dalasak lang ito nagtilugan. Sakton timang karwas. Saan ka paya kimanaw itay Rosalia? Pagungtag ko man ni Pipita. Ni nakidin masulo adalusan tilugan ni Fortunato. Ni Uncle tinangibaga kanya katulungan ka no ni Manang Pipita amang dalos iti Kotsena, anti. May sapay day jay alaklakayan. Apugado nga awan manaknakam na. Nakarungot niya sasaw ni anti. Saan da ka nga inayaban ang makipagnaad kada kami tapno tagabuanda ka. At dalang aruden ni Pipita. Kuha nga min anti. Amangan ka no mabasa ni Manang Pipita dagiti importante a papeles. Kinitak katawan mat kasiskan na dagi jay. Mabiit laan. Itay pa'y nga iabugaduan ni Fortunato. Ah? Ay, abogado a pulpol. Nagsilingan tilugan nyo, Attorney. Mabalin na pagsarmingan. Mabain sapay tingilaw ng agdisaw. Kalpasan na dinalusan ni Pipita, tiyo nagtilugan, ay kinarwasan na pa'y. Imbas kumaasika ti mga ramid. Ay, kwa, Attorney. Kanda ito yarong, at kanupay nakita da nagawangam ti sigarilyo. Ay, sa dino nga rodan tayan na. Agsarita taman, Fortunato. Inramraman mo pa'y ni Rosalia anang dalos itilugan mo. Ni Arong kumati ng tulong kini Pipita. Pinailasin ko nga rod kan Rosalia dagiti mabalin paya papeles, mga no saan amalasin ni Pipita. Di na kiti mawawatan tilinaon dagiti papeles, salaman. Ay, siyak, Attorney. Nalalaing gayam ngam ni Pipita. No nalalaing ka ngam ni Pipita, di si kakumanti ng arame. Ala ni Auntie, sinalangad na ni Uncle. Nairamraman pa'y ni Arong anaungtan. Iso enton maminsan, tsak tulatan, di trabaho. Kanay, basit abanak, agong umam ni Madam. Aw-awatam la ko man ni Auntie. Ni Uncle ngamin. Sa baso la talaga ni Manong Arong. Trabaho na ko mati mga sikaso itilugan. May amon. Sa
Nga nakala problema da ita. Siyak tulatan timang trabaho amay. Anya? Kat saan kalaangan anagan anad? Kasano ngamin kat waradiwad tiwidawid mo? Nalakada ka ngamin amadlaw. Anya? Saan asya ka? Mabitlaan. Tadawagak. Iso, ti kasaritak. Masapol nga manugot. Padasan na Kayat nati kunak. Nalakala nga sisirapan day jay. Anya akabuteng na nga ibagbagam? Nadda kalay ti sangwanak. Pinatultalan ka. Sana ka may bibusan iti kliyente. Huray man ang akaso tigkabak. Nalibtakag nga abogado. Siyempre, pasatibiyag ti abogado na ita. Wen, mano atawan na nangala agad ti abogasya. Nagngingita na giti ni broken kwenta man ti pinagpletek. Ado, wen dakilagatan. Napatpatag ang malusutan ti kliyente ti kaso na. Anya, droga. Api andi mo yung magadagos. Ay oray man o a milyon. Apay, asino day ta Fortunato? Milyon mo ti pagsarsaritaan. Saan ka sa Leonardo? Agulimag ka. Si Kanto pa'y ti pagulimukag. Kaya't Oray! Nujak map na kiti 38, oray 45, wano 47, oray 47 milyon. Wer oray jak agig igamit ti kaso ti droga. No pa mapatay mabalin. Tamangan no napabasol laeng. 375? O jak kayat. Bye! Mathematician samat na jay kinasaritam. Natiliw ka no iti droga na jay. 38, 45, 47. Adda ka di kalibre ti palto ka 105. No 375, adda. Ito granata. Ay, patayan da ka, Fortunato. Ay, saan? Jakpay kaya't ti matay. Awan pa'y putot ko amang tawid iti apelyado. Anya ti sasawa. Nandanida ka lang arudan pinatay. Tagitapay lang ti ibagbaga. Wen podnomet. Awan pa'y putot ko amang tawid itinagan ko when apelyado, Leonardo. Apay, kaya't mon ti matay. Sige, palubusan ka amang putot iti sa bali. Uray asino a babae. Saan lang nga ni Rosalia? Ape andi Rosalia. Anya ko matipakairamramanan na. Kunam nga ta ajak makadlaw. Nagado a babae. Ti kaanakakpay lang ti makurso na daam. Saan man aday ta ti pagsaritaan tal, Leonardo? Ket, anya nga ron ti planom ita. Ti balaag jay mawag kanyak. Ngudyak ka na umanugot amang igamit ti kaso na. Dakas ti mapasamak kanyak. Nangag mo magtimbaga na. I-report ko na ito iti polisya. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Talaga gaya mo kurso na ni attorney ni Rosalia. Karibal kami nga raw. Ang saan nakapaadyokin kwa na. Ay, Pipita, itimplaan nakman iti kape. Wala! Namnay! Saan ka ang sigarilyo dito unan ka? Saan ka makakas? Mas dawa kami tayo palubos na iti amot ang sigarilyo kahit tinagtibalay da. Kas makita mat. Awan igam ko a sigarilyo. Kan nabayagan ng sardeng ko tinag-sigarilyo. At damay mayat ng usarag. Ay, no vape cigarette. Delikado, ti salon at mau. Saan mo na problema day ta? Saan mo't asikati mabalo no kas pangarigan? Nakadosa sa wap. Dito hindi ka, Pim. Kanawang kalatan. Nakagina na. Nangag ko ti panagsinsin nung batyo kini Angkal, ante. Di yung ibaga nagpinauyo kayo. Kat dito yung kwartok ti pagturugan niyaw. Saan pa yan nagmaumaw ti pungtot ko? Iso nga agpalami isak pa ila dito yung kwarto. No nalamlami ister ko ni ti kwarto yo. Nabiit pa nasukatan ni ti kabarbaro. Naalisan kan samot na iti kinapiluso po ni Arong. Ha? No saan ka nga ganak? Adakadakwada kini Fortunato ti pakailaw anam. Ha? Nyan timot? Nagdalangarutan pang tatibiyag ni Fortunato. Ang panunutan na pailaang amaadaan iti anak amang tawid iti apelyedo na. Anya?
Ganang ipangtakan ko, na? Dayjay mawag kan ko na. No saan na kano akayat nga igamantika so tigayan na anay ramraman iti droga. Pakaninda kano iti bala ti paltaw. Ala, nakabutbutang mo't daytan ante. Sapul nga ron nga gananad niyang kal. Saan lang ani Fortunato ti agan-anad? Ad dapay asika ti agan na. Kita sakbay arom war kami kan arong dumngag ka na imbag kanyak. No, adda umumay kat sapsapulan dak, damagam no anya ti masapul da. Damagam tinagan kan address da. Wan sir, ay attorney. Kanura no adda umawag. Damagam no anya ti masapul da kan tikin na siya sino da. Ura na kurapayak nga abogado kanawan pa'y nga bakakaso basta sa anak nga agigam iti kaso ti droga. Wan attorney. Ngamnay, agan-anad kayo kumamay. Ura si ka, agananad ka. Napanan ni attorney. Yajay ko na. Uray siya, agan-anadak ka na. Ay, kasakit ito. Noda kami kanarong dito balay si imam ni Arong. Una ni Leonarda, akursunada na ni Rosalia. Iso apagan-anadan ni Rosalia, wan. Ay, uwan sir. Sige. Ano yan? Di ko makit di panungutan ni attorney. No adda pa ang tayo tibiyang na. Ay sus, may ramraman kami sa amin. Adda agur uray a kliyente kitilo office arong. Ang mapantapay lang iti istasyon ti polisya. Nay, anya ti aramidan tayo di attorney. I-blatter ko ti panang butbutan kanyak na di mawag. Kunak no inyawag yun idirabe eh. Kasay-saya at nagpakita kadaga ti polis. Tapno mailawlawag ko na imbag ti amin. No nakarehistro ti numero nga inusar na. Dala ka lang maduktalan. No asino ti akin numero iti dayjay. Attorney? Kat no kunak man no iti messenger tinangawagan na kada kayo. Well, nag-message request ngayon mo na iso anaawagan na. Kasano nga rudan da ito eh. Ang ituloy talata ti mapaniti stasyon ti polisya. Nakailatan attorney. Da kayo matagman maneho. Api asak ti agman maneho. Ay, naangaw kayo launay attorney. Da kayo tinakaigam iti manibela. Itala amadlaw yo, ada kayo tagman maneho. Ay, mado na ngamin una ti pampanunutak. Ay, so nga itay lumugan na kiti kotse. Dito yung driver's side ti nagtugawak. Basol mo ta saan ka naalibtak. Sapay, tinti nakabasol. Baliktad matan. Pinagbali na ka-driver mo arong. Si kamat ti abogado. Ay, ure kas-kasano attorney. Ure arapa-aplaan. Mapadasak ti agbalin nga abogado. Nonya ti kunayo. Isardeng yo ti kotse, tasyak matlatag maneho. Saanan? Inton agga po talangan ni J Stasyon ti Pulisya. Sublatan na ngagmaneho. Saan kayo gaya man nagkuyog ka ni Rosalia itay, madam? Itong kayo ka din iti ruangan? Umay ka nga Ruden. Agin nistoryata kabayatan ti pannagnata. Ay, igamaman gayam da ito ibagkaw. Wan, madam. Anda ka di ba kayo kanyak, madam? Nagsarsarita kayon sa akin ni Fortunato. Wan, madam. May panggapit mawag kan ko na di kalman. Nung kato, anda umaikat sa pulan da. O si saat ka no idaan ba? Amo na matlagayam ti mabuting. Dagijay mo tatatao. Apay apilitan da nga agigam iti kaso ti droga no saan na akayat. Kasta, nagtalik da iti kabailan na, madam. Nalaing mat ngaming abogado ni attorney. Ay, tumangar laki di tilapayag ni Fortunato no mangnag na dayta. Hakat, anya pa iti imbagana. Uray ni Arong, si putak ano malit, takursunada ng ano ni Rosalia. Kunak tupay ka. Agalwad da iti alalaki kanya. Salangada! Bayan nyo lata, nagkursunada ni Manong Arong kanya kanti. Gagangay day ta, talalaki kat nga rod. Saan nyo kumanasalangadin kay? Kaya't mo kadimot dayjay nga araw. Ay, nagsirib ka. Sagtong palkalag itikas kan kuwana.
Saan, anti? Kaslaan, jak pa'y mapanunot dayta. Uray ka sa no ti panagkursonada na kanyat. No jak kayat, awan ti maramidan na. Ket kasanon no pilitan na ka. Ay, daytamat nga rod, di sana mabalin, anti. Anya ti serbi ti kinaabogado ni Uncle. Uray man kidi abogado. Anyan to pa'y ti serbina no nalpasan na kan. Ala, nakabutbutang mat daytang ibagbagayon, anti. Iso kasaritak tapno mabalaga. Lala, kasarita yung man nga rod anasayaat. No, kabailan yung angawan. Angawan niyo. Jaklaan mo ti makiangaw. Kan saan nga inangaw dayta? Tiamok na dahi tayo orayak ng awag. Ni Madam Leonarda mo't gayam. Hello, Madam. Saan ako nagpalpalikaw arong? Mangkurso na da kalaangan iti sabali. Saan lakit di ni Rosalia? Madam? Nabilin gayam ni Fortunato ni Pipita, asiputan na kaanaimpag, tapno saan ka ama kaasidag kin ni Rosalia? Anya? Saan ka kali amasayangan iti trabaho? Aman, Madam. Nagmayat to ba'y? Nagado. Nagado, ti makan iji balayo, ti kahit ko asawan. May samot da iji apipita. Amukon, ti aramida. Masansan nga da kasarsarita ni Arong iti cellphone na. At daman kasarsarita na itayan. Sino nga tatay dyan? Day dyan ni Arong. Abay, anya pa lang tater aramidin na di tarwar. Ay, ni kamoto ti mawawag. Hello kamoto, kumusta? Ay kwa, naunaan na ka mang kumusta. Dahil tati nangawaga kang kakay. Okay, kumusta ka nga Raul? Gwapo lang ta. Ay kwa, nasayat lang. Uray siyak mat, nasayat lang. Sana ka makapagbayagan makisarita kan kay ta. Ay, adda ka di ba aramidam? Maturog at kumaan. Ay, Adda pa aramidan. sige nga Rod. Bye. Tumanawak man di tatawa. Kita nga dapay la di tarwar ni Aaron. Apay ka di Aaron? Anya tibilin mo kanya? Tanay nakadaldalos mo ti kwarto mo. Kababain mo't kin ka, no saan ko adalusan, Pipita. Isupay at trabaho. Narigat ti maungtan kin ni Madam. Plancha man labasit da iti pantalon ko. Awan problema dita. Sige, siya ko ti makamaw. Uray tanalpas ko nakiti trabaho. Sa bali lang tinagagatan niya, Pipita. Ay, siyempre ha. Uray day off ko ita. Agkuyog kami ngamin kini Rosalia at pasyar. Ay, papanan nyo gayam kini aturnay. Saan ko nga mo? Sabado ita. Saan mo ta sumsumrak iti bupete na no kastoingal daw? Adulat ta ti papanan na. Talaga kasta ti abogado. Ito iti pantalon ko. Labaam. Magustak launay da ito ya pantalon. Taado ti bulsa na. Kunam, ito yung plansa. Ito na ba? Anya ka diya talaga? Amaw, mayat. Ti addo ti bulsa na pantalon. Ta addo ti pagibulsaan. Una, iso ang magustak ti kasto ya pantalon. Addan tula kong agrigalo. Ti made, ti addo ti bulsa na. Aglalo no nauunag. Amangan no marigatan ka amang birok no sa dino ti nangibulsa mati kwartam. Sa anak nga agibulbulsay ti kwarta, Pipita. Nay, may tungtungag madlaw na yan. Sige, di na ka manlangan. Sikat si driver, ngam paururay ka. Nalipatak nga ron ti bag ko, atorne. Planog ti agawid biit, kalpasan na may tulnog kayo iti balay ti kliyente yo. Subyan kayong tulangan inton madamdama. Ay, Pipita, apay at ditalikod tinagyanam. Di ka maganagan na raw. Okay lang ni likod. Siyak ti makam mo. Kung saan namat nga ta makita dagiti insel-sel ko jay. Angkan, awan nga tatag checkpoint. Naggagat dakit din. Oray Sabado at tiliwda. Kat uray rabi lang arodan wano uray iti parbangon. Adda dagiti polis ngag-check-checkpoint. Awan problema iti day tarong. Kompleto ti papeles ti lugan ko. Kanain ko pa nga itugot ti paltog ko. Angam, adda lisensya na. Oray sa dino ti papapanak. Talagang sangat yung traffic. Apay nga nakaparada
titigid. Idiretsong tilugan na raw. Awan basol tayo. Dahito yan. Nalpas ka. Kawaya kayo amang sukimat iti unag tilugan ko. Uray kautan nyo pa dagiti bulsa me. Naimbag tawan bulsa dagiti kawas mi kinimanang pipita. Apa pulis? Uray rigi sa inyo, ultimo to'y magkaw. Nasay-saya at nutumusag kay amin tapno masukimat miya na yung magtilugan. Sige. Dumsag kami nga ron. Dahil ti driver ko ti ado ti bulsa ti pantalon na. Ta adan sa pakidayaan na kat amangan no pagkargaan na iti karnay. Ay, naangaw at talaga ni Atty. Chief. Ay, Sige, wala tayo, tama na. sampag. Talaga kapandak. Oh, kung naktupay a positive tinayawag ka na kami. Droga na kito yung aday tumulasan. Nay, kasano nga dati droga iti bulsak? Ay, pinabulsaan taklakit day. Ala, Kan, nagpaiso mano arong. uray day ito yung bag, ha? Ano eh? Maata pa droga na kito ay. Akin bag na ito ay. Ha? Siyak. Ngam, apay nga adda kwarta. Day tamaata pa droga. Sige, sumurot kayo dyan headquarters. Masapo namin, bistigar kayo. Anya ka lakit din, Fortunato. Abogado ka. Di mo nadlaw a drug pusher ti driver. Ti salbag. Insarsarak nakit di. Isumat lang nga sinaadda kami dagiti polis iti. Taadda nakita da. Akadwa na itilugan ko. Kat naglako da kano iti droga. Iti tamo nakita dagiti kahati sigarilyo aturnay. Nagatapak iden kini araw? Kadwa nagayam di imawag kanya ka ng butbutan kanya. Pipita agyaman aklaunay. Amom ti inararamid mo. Anya launay mo tinaramid ka? Awan dahil dyan? Nga mas dawak kit din? No apayarim mo rarabgabe. Hindi ko nakitak dagiti na isulsul akahati sigarilyo. Ba't na? Atap ka droga ti kargada. Kasla madiday nga inaramid mo, Pipita. Nay, san siguro ang madam? No impulong mo kada kayo tinaramid na. Amang ano na kayo pa'y tinapabasaw. Kinapudno na kat ni Rosalia tinangaramid iti dayay. Kan napanunot may tagpulong ka dagiti pulis. Nalain ni Rosalia. Amo na tinararamid na. Ay mayat nga men, no dagiti pulis si makakita iti ebidensya, turnay. Agyaman akpipita. Ngam nakababain na tapakasarsaritaan. Agasam, abogado ka ng pusher ti driver mo. Amo karo daya. Tinapateg kat natiliwan ni Arong. Saan ka di pipita? Uhen ko namon tamayat kan. Ops! Leonarda! Amangan no anyamanan ti pampanunutem. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman di mo ko manipipata di like ken subscribe. Ken pakishare met time dahil video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.